Руьгьдивай къуват къачур Иса Галилеядиз хтана. Чка-чкада Адакай гьар жуьредин гафар чкӀана. Ада синагогра чирвилер гуз хьана. Инсанрин сивера Адан тариф гьатна. Иса Вич чӀехи хьайи Назаретдиз хтана. Киш юкъуз, адет тирвал, Ам синагогдиз атана. Ана авайбурун вилик Ам къарагъна Калам кӀелунив эгечӀна. Адав Яшай пайгъамбардин къаргъу вугана. Ада къаргъу ахъайна, ихьтин гафар кхьенвай чка жагъурна, кӀелна: Зал Реббидин Руьгь ала. Ам гуьцӀуьр я кесиббуруз шад хабар гуз, есирриз азадвал гуз, буьркьуьбуруз эхв гуз, хилас ийиз зулумдик квай факъирар. Чи Реббиди чӀехи регьим ийир вахт хьанвайдакай хабар гуз зун атунин. Къаргъу акьална, ам синагогда къуллугъзавайдав вахкана, Иса ацукьна. Виридан вилер Адал алай. Квез инал ван хьайи и пайгъамбарвал къе кьилиз акъатна, — лугьуз хьана Исади. Вири Исадихъ галаз рази яз, Адан сивяй акъатзавай хуш гафарал мягьтел хьанвай. Ам Юсуфан хва тушни? — жузуна абуру. Исади абуруз лагьана: Гьелбетда, куьне заз мисалда авайвал лугьуда жеди: Эй жерягь, сифте жува жув сагъар хъия. Инани, жуван ватанда, Кефернагьум шегьерда вуна авуна лагьана чаз ван хьайи крар тикрар хъия. За квез рикӀивай лугьузва: вичин ватанда вич пайгъамбар яз кьабулнавай са пайгъамбарни авач. Давамарна Исади: За квез авайвал лугьузва: Ильясан девирда пуд йисни зура-цав кӀеви хьайила, вири чил тирвал чӀехи каш гьатна. И чӀавуз Исраилда гзаф хендедаяр авай. Амма Аллагьди Ильяс Исраилдин вири хендедайрин патав ваъ, Сидундин патав гвай Сарфат шегьерда авай са хендедайдиз куьмек гуз ракъурна. Элиш пайгъамбардин девирда жузам азар квайбурни Исраилда гзаф авай. Амма Аллагьди абур ваъ, суьрияви Наъман сагъарна. И гафарин ван жезвайла, синагогда авай виридак хъел акатиз хьана. Абуру къарагъна, Иса шегьердай чукурна. Абуру Ам чархалай вегьин патал шегьер алай пелен къерехдал тухвана. Амма Иса абурун арадай экъечӀна, Вичин рехъ кьуна фена.